Une anesthésie, il faut lâcher prise, se laisser aller. Elle a bouche ouverte. Ensuite, c'est comme une analyse d'urine. Il faut éliminer le premier jet. Et après, c'est comme une coloscopie. Il faut se casser le cul. Au revoir ma chérie. Les yeux ouverts. Au revoir Raymond. Et merci encore. Putain de pédagogue. Coloscopie. Ah, j'aurais pas trouvé.